Yn ymadiadaeth ar y blaen 2 funud cyn yr egwyl ar Barclaethum yn y Drenewydd, y symudiad yn dechrau reit o'r cefn o'r golwr, yna pas hyfryd gan Anna Marsh yn rhyddhau'r capten ifanc Poppy Wild McGregor i rwyd o gôl rhif 29 am y tymor. Roedd hi'n 2 reit ar ddiwedd yr hanner, sgilia hyfryd ar ei rhediad gan y Poppy arall, Poppy Kendrick Jones, ac ergyd dros ben y golwr. Gyda Cei Connah heb golli pwynt drwy'r tymor a 2 ar y blaen ar yr egwyl, fyddach chi'n meddwl bod y champagne ar yr ia. Ond roedd Pontypridd yn ôl ynddi yn ail funud yr ail hanner, gôl i'w rhwydi hun gan Megan Andrews o'r gic gornel. Yna, trodd stori'r gêm ar ei phen yn y 10 munud olaf. Cei Connah'n colli'r meddiant wrth basio'r allan o'r cefn cyn i Nicole Fenton orffen yn wych i ddod â Pont i'n gyfartal 8 munud cyn y chwiban olaf. Llai na munud a hanner yn ddiweddarach, roedd Ponty ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. Quiana Wheeler 19 oed yn rhwydo'r gôl allweddol. A dyna sut orffennodd hi. Drama ar Barclaethum ac ar ôl syrthio'r tymor diwethaf, Pontypridd yn cael dyrchafiad yn syth yn ôl i fyny. Llongyfarchiadau i Pontypridd felly. Bydd tîm cyn gapten Cymru, Claire O'Sullivan, yn ôl yn y brif adran tymor nesaf.